slave, grabe. Pero, clickable. No, ginawa mo akong slave. Kasi outfit ko. Tan, tan, tan. Ay, sorry. Yak, yak. Hindi ko maganda. Ano na lang yung pants mo? Pero yung nag-second date. Eh, oo, maganda, pero gandang babae. Hindi siya gandang lalaki. Nakakasing babae. Yung feminine feature ba ako? Oo. Sa mukha lang, but in reality, I have a pubic hair. Ba naman? Yes. Ano naman? Naumi ko. I told you stop. Bagay, bagay. What if yung shadow yung puti? Pangit. Ay, sorry. Dali yung puti naman yung shadow mo. Shadow daw yung puti. Uy, hindi yun. Hi, bro. Yes. Give us money. Are you... Uy! Uy, that's ours. Hey, ano kinuha niya, bro? Kinuha niyo. He grabbed the money, the other dude. Him. Oh. Ako'y! Give it. Give it back. Too bad. Sorry. Uy, bad kayo. Bad sila, no? Bad. Ang ganda ng lashes niya. Nainggit ako. Racist? Hoy! Oh! Buang. Parang kit-kit mo. Bro. You want to go up here? Paano kung tatlo? You want to go up here? Depends. What? Depends. Why? If? Buti ko mataas. Never mind. Bibili mo na ako. Okay. I can't understand you. Ay, sorry. Uy, dali na. Mag-film na. Uy. Uy. Diyan na kayo. Si, ano, kumama sa papa mo. Dali, dali. Hold it, bro. Hold it. You know, slave. What the heck? Yun, no? Uy. Sinasabi. Yun, no? Di ko bagay. Di ko ba yung magsalamin?